Meic guayna ta Kaipouc Ravguangc zanc khou rui thuanc riu e. Kadai swna ai kaniw tuang kaikhunc, kaniw tuang phuamling, Dimapur Rongmei Baptist Church ta thangc rui asei lou thun hei ni meic guayna ta neihlamei tuang salam khatni greetings ti e. Kumna asei lou thun hei ni duina na aniu Ravguangc tuang laa khou, Fear not, I will pilot you. Ping riu, ai rui chang gaylou ni e twmei tuang latdyn bangc khou ni mata khatna kumna zauc cham khou salou ni e. Tau ni hu khou suan kei kamei lu tei Edward Hopper twmei pu ruina sualou bammei tuang lu the. Mi pu hei Presbyterianmei tuang minister khat the. Kamei hei honorary tuang Doctor of Divinity degree laalouna New York tuang Harvard duikhwang khou rung thakloumei tuang bam khou kamei hei ministry takei chuina takei bammei pu khat the na guay kumna how e. Kumna kamei rui mi tuang lu hei khou kaloumei tabui zaeng khou rui cho tw kamei mi tuang New York tuang Harvard rung nthakloumei tuang gangloumei tuang bam ding khou kamei ministry twna tangc gut bammei ganv khou, mi tuang bam khou church launa khat khou naimei pu kamei ni rung thau lana ta bammei pu ta kapam sw lana kamei nduang la taanc bammei ganv khou katuang ministry hei mpeyna man gaymei laatow kamei tei kamei rui kakhatlouna, mi pu ruina ata rung hei chaupat chaugualna ata nduanglou lana zaylou bam twna atuang ministry hei gayna takeina bammei tuang ding ni. Kumna Jisu Khrista rui ni aniu guay tuang panty ti hei kamei ruina tat nduanglouna zaylou bam twna sei nganvna aniu panty hei kumna ringna bammei tuang ding e twna, Jesus, Saviour's pilot me. Hei Jisu, zaylou na ro. Hei Jisu, chaulou o twna aniu lu rey tuang lu tu kum sa e. Kumna mi tuang lu hei kamei ruina hi paloumei tuang lu the. Kumna Edward Hopper hei tingkum 70 lungclouna kamei hei panty lungsingna mi tuang New York tuang Harvard khou tei kamei theilou kan e twna sa e. Kumna katuang zeal in ministry, Ravguangc tuang ministry khou tat nimei tuang lungning kakhou naimei kiu kamei thei ni hu khou nganvna kabaanc khou pencil sin lana Heaven twmei tuang poem akhat hei hi nsuang lana kumna kamei theilou bam khwan e twna sa e. Kumna heikumhmei pu ruina hi patlou bammei tuang lu hei asei tingkum 162 bu tuang lu di the. Kumna aniu meic guayna khang mi tuang lu ruina laatow suanna bam e. Akhang ni mi tuang lu hei mpeyna laatow e. Kalam thu Jisu rui zaylou puna sei atuang panty hei diu gamei tuang makna ramlam kaguayna khou atuang panty tuang rung hei Jisu Khrista rui thouclou bam tina, dui lua simei zu ta kan bam sini Jisu Khrista ruina chaulou bam timei zaeng rui asei nganvna hei ni heikumhmei tuang lulung lungctowna bammei tuang e twmei tei akhang mpeyna kumna laatow tuang nai e. Kumna aniu Christian swna bammei lwmloumei nunc guay thu aniu hei we are sailing toward heaven, aniu tingkauh thangc chau ta bammei rung chau ta bammei tuang the. Kumna mi lungc khou aniu tuang panty changluan tuang rung hei aniu tingkauh duan ta bammei tuang changkam khou saurang mpeyna aniu ta riu puni, tingpuan zing azu ta riu puni de, taw rung simei azu ta tow puni de, ryanramei neihlamei zaeng simei azu ta tow puni de. Kummei tiki asei mi tuang lu rui aniu guay ta katiuloumei ta ping riu, Jisu Khrista rui nang ta zaylou puni de twmei tuang lu hei na meic mpeyna ta sei aniu katiulou bam khwan e tei kum lwm e. Kalam thu aniu ping khang mak ge, Jisu ruina aniu tuang panty tuang rung hei chaulou bam de. Kamei rui kazangc gaymei khou aniu tuang panty hei tiguangna bangclou puni de, tina zaeng thaklou puni de twmei aniu meic gayna aniu lwmna bam khou twna salou ni e. Bumaengh tuang panty changluan hei ni khamnampui tuang makna gayna tagunna bammei hei Khrista rui aniu tuang panty tuang, aniu tuang panty rung hei kamei ruina chaulou bam tina aniu tagunna bammei tuang e. Psalm 6 tuang, 66 tuang, 7 khou rui 11 khou zauc key e thei, mi hei David ruina suanmei tuang lu, Ravguangc khou lwmlouna huayneymei tuang lu e. The joy of fellowship with God. Ravguangc ta pam swmei, tuangda swmei, Ravguangc ta maniatmei ram gay kiu David rui mi khou hei lianlou e. Mi tei aniu text pa di kaganv gu pun the. Kummei tiki aniu verse 11 na tei, mi tei aniu tuang main text ai khou palou ni e. Ringhmei khou zayloumei chaeng nang rui akhou dinclou e. Nang bammei bam khou neihlamei padik e, khatni mbaanv thaymei tingsaengzaeng nai e. David tuang panty khou Ravguangc rui kata zaylou tina, Ravguangc rui katuang pilot swlou tina, kamei hei hapchangc pumcna dam makna, hapchangc pumc tei ni tiringlou, hapchangc pumc na ram makna, bumaengh tuang pumc nganvna, kati hei mei khwan khou ni tarou khou zaylou mak ge. David rui mi hei ni ana suan kamei tuang lu tei ni guay how e. Kumna mi tuang neihlamei hei, how to receive the joy of fellowship with God. Ravguangc ta pam swmei khatni rup swmei tuang ram neihla ta akumhna laatow ne, akumhna laatow tuang tu thei, David tuang panty khou zaucmei kang khou, katuang panty hei Ravguangc khang di the twna kamei ruina lungding laaloumei paan khou rui e twna sa e. Total, complete personal commitment to the Lord. Commitment samei hei, kum ni the, ni kum ni the twna lungding dingloumei tei, tang lungning pou keyloumei, kum rap ni na di the, ni ai kum kan ni the, aniu tuang lungding laaloumei tei commitment. Kumna David ruina katuang commitment naimei tabui tuang cho tu thei, ravbaihmei ta lwm lak ge, ravbaihmei ta ni kalwm lak ge, aniu tuang text karup kapa key tei ni guay how puni e. Kumna Ravguangc ta na kalwm kan ni de twmei hei David tuang lungding the tw sa. Kumna mi tuang lungding hei Ravguangc khou lungding laaloumei tuang thay hei, kamei laalou rap twmei ganv khou David khang tabui tuang phang kam bo. Hu duan tuang thangc guang nimei guay ta kamei ping tuang mak khe tw sa. Kamei lungc guang nimei ganv khou, ai rui tingkum hei zu lungc guangmei ganv khou, ganvsw kathai kaimei ganv, atuang panty athei tuang lungc guang tamei taw ana khang, takum puni sini twmei kalungning khou tingdiumei, pingmei tuang David khou khat sini kamei mak khe tw sa. Kalam thu Ravguangc khou kamei katuang panty hei total commitment, Ravguangc khang di the na kalungding laalou tang timei zaeng khou rui, hu duan khou guang nimei guay khang kamei hiu gamei tuang mak khe tw sa. Kumna katuang panty tuang duan guay hei Ravguangc rui control swlou bam de twmei kamei lwmsi dat mak khe tw sa. Hei na ram mana, ryanra puni, neihla puni, Ravguangc rui thaylou bam de twmei hei kamei lwmsi dat mak khe tw sa. Mi khou tabui zaeng khou cho tw thei, David rui total commitment Ravguangc khou lungding laaloumei tuang paan khou rui e tw sa. Kaneimei khou rui na kamei tat nimei changluan kathui kata gaklou bam e tw sa. Guide his step. Verse 7 to 8 khou pa key thei aniu guay how puni, Psalm 16 tuang. Ravguangc rui kabam kathui zaylou e, ni kamei samei, zingbangc azi zak khou nganvna alungning rui atan chamlou e. Ravguangc nai de kalungning khou, chikei khou nganvna, Ravguangc rui swlou puni de, Ravguangc rui kadanlou puni, Ravguangc rui makalou puni. Hei guay hei David khou kakhou guang e, kakhou laatow e tw sa. Hei na ram na, ram akhatna rui sini, kanuk kalung dat ngam mak khe tw sa. Rav David rui kalungning kaguay Ravguangc khou tiiguloumei ganv khou, verse 8 khou tei zauc de ni guay how puni. Layna laychat rui, lungcsi lungcraumei rui, ryanra ryanriumei rui, thiam tangchatmei rui, zauczih kalakmei rui, hei guay rui na David tuang panty khou tabui nungc sini kata sw kaduk ta ngam mak khe tw sa. Kalam thu kamei Ravguangc khou katuang panty commit sw khou timei zaeng khou, lungding laalou timei zaeng khou. Kathumhmei khou, mi tuang lwm gaymei guay hei David tuang panty khou sadat ngam mak, sadat ngam lakmei, chu zumei, neihlamei laatow kan e tw sa. Verse 9 to 11 khou, sense of security and joy. Kakhou ping damei tuang mak khe, kum puni ni, kakhou mi hei ping tuang mak khe tw sa, kakhou security chap chamei nai the, neihlamei ni Ravguangc khou kamei laatow the, kalam thu katuang panty tei Ravguangc khou kamei commitment swlou the. Aniu tuang panty khou ne, diu ga makmei, chu zumei, sense of security, ramhmei tei panty khou sw bam tuang ni, ramhmei tei ping rau aniu padikna bam tuang cho twmei sa, aniu meic guayna khou kum thanlou ni e. Matthew 8 tuang 23 le 27 khou zauc e thei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang ziap nunc guay rui kaziap sw ni the twna Jisu thei lay guang lana, lay ta bammei ganv khou, neih khat hei Sea of Galilee, Galilee tuang zeilat khou rui na kapangc katang tapat dat khang, rungh khou gu dungmei ganv khou kaniw tagu the. Dui chung khou tagumei ganv khou tingpuan zing dai guang tina, Kaziap nunc guay rui Jisu Khrista khou sa kan e, Poubauhmei, aniu ta kalou o, aniu thei puni the, twna Jisu khou kau ranvna kau tina, Jisu Khrista rui na rung ley thangc bam makmei tei kamei dip thau lana, Lwmmei nthiammei nunc, tabui swna nangniw hei di ping bam tu cho? Twna puan ting puan zing ta tei patna khatni duiluat ta tei kamei rui khamlou kan e. Mi tuang text khou ai salou nimei thu, asei hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang ziap nunc guay tuang panty khou zaumei ganv khou kaniw khou lwmmei nsuanmei nai e twna salou ni e. Kalam thu Jisu le kaniw rung akhatna khou dungc cham tan tan bam de tiki, puan zing makmei ganv khou Jisu tei kaniw guay amu the, Jisu ta how thiam the, puan zing twna kamei kaniw guay how dai the. Aniu guay tuang panty khou ne, nang tuang panty khou problem guangmei ganv khou, Jisu ta khang suang nang tuang problem ta nang how dai lana Jisu ta aniu how thiam tuang ganv nai e. Kumzaeng khou ping riu, sei Poubauhmei Jisu Khrista rui samei, ai rui zaylou puni de. Mi tuang lungding khou ta kaniw meic gayna nganglou na aniu bam bam khou twna kumna salou nimei tuang the. Jisu le tan cham tan tan ki, lwmmei nsuanmei kaziap nunc tei kumna kha, aniu guay thu aniu tuang panty hei Ravguangc khou kagutlou puni the. Tabui tabui tuang guang bam puni de. Kandih tuang layna le za rui lungcsi lungcloumei rui, simei tuang mbaanv kandih tuang suri azu guang bam si Ravguangc rui na ata zaylou puni de. Meic guayna lungning khou, ningna bam khou, lungcgayna bam khou twna salou nimei tuang the. Kumna sei hei, nang aniu ram lwm ni akumh bam tu cho twna salou ni e. Kandih tuang katuak ryanramei, lungcsi lungcloumei, ravpian rihpian sunu nanianmei azu guangmei ganv aniu Jisu ta how thiam nuh mak ge. Nang tuang problem ta na ri dai, Jisu ta nang how thiammei ta thu aniu lwmmei tuang panty phey ding khou nsuanmei e. Kumzaeng khou tabui tabui guang bam kan diu, aniu guay tuang panty hei Jisu khou nsinlou kan ni the, aniu ping dat khang mak khe, Jisu Khrista rui zaylou puni de. Kumzaeng khou nzianmei nunc, sei aniu guay tuang panty duiluat hei kathuat si bam nuh e, taurung simei ding khou aniu tagut bam nuh e, tingpuan zing azu ta ariu bam nuh e. Kumna Jisu Khrista rui sa e, ping riu, ai nangniw guay ta tat chamlou bam e. David tuang panty khou ne duiluat simei, taurung simei ding khou, tingpuan ding zing khou azu kamei rui na tagut kan de. Tiki kapanty tei Ravguangc khou total commitment, lungding laaloumei thei, lungding laaloumei tuang zaeng khou rui na kamei the joy of fellowship with God, Ravguangc le pam swmei, Ravguangc tuang ruprian swmei, Ravguangc tuang tuangda swmei ramgay ta David khou laatow kamei tei laatow kan e twna guay how e. Hei na ramna kamei hei katuang huduan tuang tabui guang puni cho twmei kamei kalung gayna ping dat mak khe. Kachang luan kathuic khou lakloumei kamei laatow tat tanna lungc kan e. Giu ga makna khatni neihlamei laatowna sense of security and joy David khou laatow kan e. Mi tei kumna sei aniu ne David kum aniu tuang panty hei recommitment, Jisu Khrista khou aniu lungding laa than dat lana, Ravguangc ta rup swmei ram neihla aniu laatowna lungc khou, huduan ta pingmei tuang makna ramlam guayna khou zu zuna khatni aniu tuang changluan kathuic khou Ravguangc rui na gakloumei laatowna, giu gamei tuang makna, pingrouhmei tuang makna aniu neihla zaeng gaymei panty khou aniu lungc bam khou kum kariak nimei tuang the. Aniu tuang panty tuang duipui hei nthan thiak thiak bam nuh e, dui sing nang how tangc bam nuh de, nang tuang panty tuang duipui tei duiluat azu gay bam nuh de. Kummei tiki Jisu Khrista rui zaylou mak ge thei, Jisu Khrista rui aniu tuang pilot swlou mak ge thei, taurung simei tuang khou aniu tagut tow dat nuh e. Kumzaeng khou Jisu Khrista ta aniu tuang pilot tiswlou khou, aniu tuang panty tuang rungcmei tithoulou khou twmei kum salou nimei tuang the. Aniu tuang panty duipui kana ta bammei ganv khou, duipui azu kamuak thau bam sini, taurung simei ding khou azu tagut bam sini, Jisu rui compass swna aniu guay ta zaylou pu diu. Pui rui na ta swmloumei kum, duipui ta swmlou ngammei Ravguangc rui na aniu ta ni ganv kathuicna khou swmloumei sw kan di tho, kumna meic gayna khou kariaklou nimei tuang the. David rui na katuang lwmmei tuang panty Ravguangc khou kat gulou twna total commitment sw guloumei paan khou rui, kakhou giu gamei tuang makna, neihla zaeng gaymei, Ravguangc le rup swmei, Ravguangc ta pam swmei, Ravguangc le manianna lwmmei ram neihla laatow kamei kum sei aniu kandih ryanramei, leina le chari padikmei tuang kandih sw bam khwan sini, aniu tuang lungning khou ne pingmei tuang khat sina makna, ravmei tuang makna, giu gamei tuang makna, Jisu Khrista rui na aniu tuang pilot, aniu tuang rungc, aniu tuang panty tuang rungc mei zaylouna kabam gaymei khou zay guangloumei maansei nunc sw kaniw tho twmei hei duina na kariakloumei tuang the. Swloumei guayna khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam mbuna laatowmei sw kaniw tho.